Bagan sapha kuri ase. Ami laga bagan sabi do. Etu tamul laga gos ase de. Tamul bi thik pora etu sal tu lagise. Ja sal tu tamul bi nai. Pani nigira nimite etu pineapple ase de, sathi khan. Jungle bi jungle. Chutu ase etu. Etu haldi kora mai dikhi naga na bai? Haldi. Etu ki ase? Na taran thaman. Etu haldi laga ghas ase. Aya, bisi bhagor lage. Shadi kurile bi mushkil ase. Etu para shadi nakorai bhal ase. Kunba chokra thakile toh shadi kuribole bhabna nakuribi. Shadi kora pichete bacha pa pichete toh, aiya, kobo nalage. Bacha khan bi center food, biscuit, bhangi thakibo. Aru kam bi matam kuribo lage. Ami laga kheti ase etu. Sundur ahi ase dhan khan bi. Wah, anarosi pura Airtel, Aircel, BSNL pura lagai dise. Hoi do. Thik pura lagai dise. Etu Airtel ase. Oi, etu. Halo, halo to. Etu Yat kiba Jio ase.